Mida teha, kui kinnisvara ei müü? No, korter kuu aega juba üleval olnud, midagi ei juhtu, mis ma teen? Ma saan väga tihti omanikelt tagasi seda, et Jorma, sul oli väga konkreetne plaan, mis vaja teha, et korter saaks müüdud. Ma arvan tegelikult just vastupidi, vaja just sellist paindlikust, et teha õigel hetkel õigeid tegevusi. Aga kus ma tean siis, mis vaja edasi teha? On 4 küsimust, mis sa saad ise küsida. Kui palju on kuulutusel vaatamisi? Kui palju on huvilistelt kõnesid tulnud? Kui palju on koha peal vaatamas käidud? Ja kui palju pakkumisi on tehtud? Iga küsimus ise juba näitab ära, kas see etap toimib või mitte. Siis saab endalt juba edasi küsida. No, näiteks kuulutus vaatamisi saab portaalis, aga kõnesid pole. Okei, portaalis tähelepanu saab, järelikult piirkonnas sarnasid asju vaadatakse. Aga miks te siis huvi ei paku konkurentsiga võrreldes? Kas hind vale? Korter näeb kehv välja? Läbi küsimuste, kui palju portaalis vaatamisi, kui palju kõnesid huvilistelt, kui palju vaatamas käidud, kui palju pakkumisi tehtud. Läbi nende küsimuste jõuadki selleni, kus asi toppama on jäänud. Siis juba lihtne edasi mõelda, okei, mida proovida muuta. Ehk aitab kellegi tubikust välja.